Che membykuña ojapo hi'upy, che membykuimba'e oho manga ñembosaraihápe. Ha'évo membykuña, ha'évo membykuimba'e, aipuru aína umi ñe'ẽndy ogaygua kuña añónte ikatúva he'i. Pehechakuaámapa mba'épa ha'e ñane mbo'epy ko araygua. Ñe'ẽndy ogaygua kuñánte oipurúva, Vocabulario de uso familiar femenino. Ñepyrũmbýme jahecháta mba'éichapa ja'éta hína hijo, hija. Ko'ã mokõi ñe'ẽ castellano megua guaraníme ja'e peteĩ hendáichante. Ja'ekuaa che memby. Memby guaraníme ha'e tero imeñajojáva, sustantivo de género común. Se aplica para referirse a la hija y al hijo. Peteĩ hendáichante ipóramo, che memby. Ág̃a katu ñamyesakã porãséramo pe ñane ñemoñare meña, jaipurukuaa memby ha hapykuéri kuña térã kuimba'e. Ñambojoajúvo ha ja'e che memby kuña ja'e ñaína mi hija. Ja'éramo che memby kuimba'e ja'e ñaína mi hijo. Jajevyjey iporãmo jahecháta hesakã porã. Hijo, hija ja'e memby. Sustantivo de género común aplicado tanto a la hija y también al hijo. Ñamyesakã porã hag̃ua, jahero porã hag̃ua imeña rupi, ja'ekuaa memby kuña, hija, memby kuimba'e, hijo. Ko'ág̃a jahecháta peteĩ ñe'ẽ ndojeipurukatúiva, ág̃a katu ojeipurumimi. Kichiha. Mba'épa he'ise kichiha? Kuñanguéra he'i che kichiha oñe'ẽramo hína del amado, del querido, el festejante. Péva ha'e pe tekove ohayhúva oñepyrũva oñemongetangeta, osẽ, ojoikuaaramóva ndive ohóvo. Che kichiha, mi querido, mi amado, mi festejante. Hypy'ũve vove pe mborayhu ha oikóma pe mitãkuimba'e ojeruréma upe mitãkuña póre, omendáta hikuái, upéicha vove mitãkuña he'íta hína che menarã. Luis ha'e che menarã. Luis es mi prometido. Menarã he'ise prometido, novio. Upéi omenda rire pe mitãkuña he'ítama hína che ména. Ména he'ise esposo. Esposo, marido, ja'e guaraníme ména. Mba'éichapa kuñanguéra ohero al hermano, hermano mayor, hermano menor. Jahecháta ko'ág̃a. Hermano guaraníme kuñanguéra ikatu he'i kóicha, Hermano mayor che ryke'y. Kuña ikatu he'i iñermano mayor-pe che ryke'y. Hermano menor, kuña ikatu he'i iñermano menor-pe che kyvy. Eipóramo, ryke'y aplica para el hermano mayor, kyvy para el hermano menor. Mba'éichapa kuñanguéra he'iva'erã a la hermana mayor? Hermana mayor ha'e ryke. Mi hermana mayor che ryke. Hermana menor, la mujer le dice a su hermana menor che kypy'y. Kypy'y. He'ívo che kypy'y he'i hína ipóramo mi hermana menor. Ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa kuñanguéra ikatu he'i cuñada, cuñado. Ko'ápe pejesareko porãta. Kuñanguéra he'i va'erã uke'i a la cuñada, que es esposa de su hermano. Yo debo decirle uke'i a la esposa de mi hermano. Entonces le estoy diciendo cuñada en lengua guaraní. Che uke'i héra María. Mi cuñada se llama María. Pero esa cuñada es por parte de mi hermano, la esposa de mi hermano. Ahora, si voy a decir cuñada en referencia a la hermana de mi esposo, se dice uky. Che ména reindýpe ha'étaramo cuñada guaraníme ha'éta hína chupe uky. Upeichahágui ha'étaramo cuñado kuimba'évape, upéva ha'éta hína rovaja. Eipórõ kuñanguéra oguereko mbohapy hendáicha he'i hag̃ua cuñada o cuñado. Uke'i es la esposa del hermano de quien está hablando. Siendo yo mujer, a la esposa de mi hermano le voy a decir uke'i, cuñada. Uky es la hermana del esposo de quien está hablando. Siendo yo mujer, le voy a decir a la hermana de mi esposo uky en guaraní. ¿Cómo le voy a decir al cuñado? Cuñado en guaraní, la mujer dice rovaya. Che rovaya. Ñambyapu'áta ipóramo, ág̃a katu upe mboyvemi, poromopepirũ ikatu hag̃uáicha pechemoirũ ñamyasãi hag̃ua ko'ã ta'angamýi. Aníkena penderesarái peju che rapykuéri, oñondive ikatúta imbareteve ohóvo ñane ñe'ẽ guarani. Ko'ág̃a, ñambyapu'a ipóramo. Ñañepyrũkuri membýgui. Memby he'ise hijo, hija. Ág̃a ja'étaramo hija añónte ja'éta ñaína memby kuña. Ja'étaramo hijo, memby kuimba'e. Kichiha, amado, querido, festejante. Menarã, novio, prometido. Ména, esposo, marido. Hermano mayor ryke'y. Hermano menor kyvy. Hermana mayor ryke. Hermana menor kypy'y. Cuñada, La mujer dice a la esposa de su hermano uke'i. La mujer dice a la hermana de su esposo uky. Y la mujer dice rovaya al cuñado en general. Péicha ñambyapu'a ñane rembiapo ñe'ẽndy ogaygua kuñánte oipurúva, ambue mbo'epýpe, ñe'ẽndy ogaygua kuimba'e añónte ikatúva oipuru.